Ayan guys, oh, sa Rawi San Miguel, Tabaco City. Nagturok dolan na guys kang oras. Ayan oh, si Manoy Bok. Tok dolan Manoy Bok. Naligisa na yan guys sa ano, Rawi San Miguel, Tabaco City. Ayan guys, nakulang pa din takdag oh. Mamiso niyan guys, lalo na lagyan mo siya ng asukal tapos asin. Alog-alogin mo sa ano, kahit sa plato. Alogin mo 'yon. Asukal tapos asin, naghahalo. So, sarap. Banati lang. Yan, Manoy Buktok, dulasan na. Ayan guys, oh. Ayan na guys, lahat. Na guys, lahat na ano. Inakyat na yan guys. Inakyat, oh. Ayan, oh. Ang sarap niyan guys. Mulberry guys. Muras sa Bicol. Muras. Sarap mo no. Swerte yun, oh. Hilaw niyan guys, yung kulay green. Hilaw niyan guys, kulay green. Green yan yung hilaw.